14 Yasýpuapy jave, 14 de agosto, Poyvi ára, Día de la Bandera Paraguaya. Ko'ág̃a jajesarekómita ko'ã poyvikuérare, ko'ã ha'e umi ojepuruva'ekue ha ojeipuruvýtiriavoi hína ko'ag̃aite peve Paraguáipe. Ko'ápe jajesarekómita poyvi peteĩháre. Oñemboveve yvýre 15 Jasypo, 16 Jasypoteĩ 1811 peve. Upéramo oĩva'ekue mburuvicha Gaspar Rodríguez de Francia. Isa'y hovýpaite ha oguereko peteĩ mbyja morotĩ pe ijasúpe. Ko'ág̃a jahechamíta las primeras banderas orekóa tricolor. Oguerekóva mbohapy sa'y. Oñemopu'ãva'ekue yvytuvevére 17 Jasypoteĩ ary 1811. Kóva oguereko mbohapy sa'y, pytã, sa'yju ha hovy. Poyvi mbohapyha. Oguerekómakuri umi mbohapy sa'y oguerekóva ñande poyvi ko'ág̃agua. Pe sa'y morotĩ katu IPV umi ambuégui. Ojepuru 12 Jasypoapy 1812-pe. Ko'ág̃agua poyvi omoneĩva'ekue Congreso Extraordinario 25 Jasypateĩ 1842-pe. Mbohapyve isa'y ijoja ipekuépe. Tetã poyvi oguereko mbohapy tysy mboyke ijojáva. Peteĩ ha'e pytã he'isevahína tekojoja. Morotĩ katu he'ise py'aguapy ha hovy he'ise sãso. Avei oguereko mokõi tetã ta'ãnga ojoja'ỹva peteĩ tenondépe he'íva República del Paraguay. Oguereko avei peteĩ Pindó ha Olivo rogue ojejokuáva igbýpe ha ojeíva ojoehe yvate gotyo. Ombokuaa porãva peteĩ mbyja sa'yju mimbíva apu'a hovy mbytépe. Ambue hapykuépe katu oguereko he'íva Paz y Justicia peteĩ León ha peteĩ Gorro Frigio he'isevahína Sãso. Péicha jaikuaave ñande poyvikuéra rehegua.